Oke, kita akan mijit apabila anak kita batuk dan badannya demam. Hanya jeruk nipis, bawang merah, dan minyak telon merek apa aja. Mudah sekali ya. Kita cari badan yang paling demam. Pakai ini telapak bagian luar. Kita rasain paling hangat. Nah, kita cari, kita bawah. Ini biasanya kalau batuk ini bagian singkap sini, tak urut ke bawah sesuai aliran darah. Mudah dan praktis. Jangan buru-buru bawa ke dokter ya, karena situasi seperti ini cari dokter juga ragu-ragu, takutnya kena covid ya. Jadi ini hanya batuk biasa, kita obatin sendiri daripada beli obat mahal. Kita lemesin aja, kita urut terus cara pelan, buat anak senyaman mungkin. Dari leher diurut bawah, dan kita nanti rasakan apabila ada keluhan yang lain, kembung apa tidak di bagian sini. Ini tidak kembung ya, kalau kembung bisa urut sampai kaki. Daripada beli obat mahal, apalagi malam hari, ada alternatif yang lebih gampang, karena semua obat belum karuan cocok. Dengan cara ini akan nyaman dan batuknya cepat pulih. Ini biasanya kelihatan nih agak biru ya, tapi ini ini diurut gini aja. Nanti yang ini biasanya capek. Sampai tangan ya, tangan hanya bentar aja. Nanti kita rasain lagi nih. Ini udah turun ya demamnya. Ya nggak semua demam bisa dipijit, karena ada bahaya kalau yang semua panas bisa dipijit. Hanya batuk mungkin, apa flu biasa. Nah, ini udah berkurang nih ya. Gimana, udah enak? Ya. Oke ya, hanya ini nih. Ini hanya 3 menit saja udah lega batuknya.